Carana Puang Allah Ta'ala supaya atanna itu selamat. Umatna Nabitta. Luar biasa, Pak. Cuma idi mi makkenna-kennai musibah, padahal sitongenna itu ipassalama, nasaba kematiannya itu mati tenggelam. Nah, ko mati tenggelam itu mati syahid. Jadi mega pakkutana mulai. Cuma kami tau panrita makkeda, dena iya manenna mate labue. Ja kamang kapaboto, lomi boto, nalellungi polisi, namali, namate. Pekkoni, mate salami naseng gitu. Tapi ada ulama tidak. Pokoknya semua orang yang mati tenggelam itu mati syahid. Istighfarna, usahakan sebelum istighfar itu, tellu aga-aga mupigau. Ini pesan guru kami. Yang pertama, sebelum istighfar ko, abbaca salawat ko jolo. Salawat ki jolo. Jadi kita dulu baca salawat. Namo katellumi. Bacangi salawat. Nah, salawat kaminang makanja itu, Bu, salawat Ibrahimiyah. Aja takkeda bang, "Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad." Tidak, tapassukui. "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid." Iyaro ribaca salawat sukku asenna. Jaji okko haddesa, manessa haddesa Bukhari Muslim. Makkedai Nabitta, salawat yang paling sempurna, Nabitta langsung paui. Salawat kaminang sukkue, kaminang makanjae, salawat Ibrahimiyah. Apa dua tau illau doangeng, Nabitta sibawa Nabi Ibrahim. Nah, makanya tellu itu, uleng Rajab yonroi baca istighfar mega, uleng Sa'ban ipegai salawat, kemudian nanti bulan Ramadan perbanyak membaca Al-Quran dan salat. Sekali. سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. Yang kami muliakan dan saya ta'zimi Gurunda, Ustaz Hidin SAG. Beliau adalah penyuluh di KUA Kecamatan Baranti. Kita doakan semoga beliau senantiasa diberikan kesehatan dan keberkahan hidup. Beliau guru saya, mulai di YPI Rappang, bahkan waktunya ujian saya tinggal di rumahnya beliau. Ujian nasional itu tinggal di rumahnya. Alhamdulillah bisa bersama beliau pada sore hari ini. Yang kami muliakan ibu-ibu Majelis Taklim Muslimat NU, JSM juga, jamaah safari muslimat, datang orang tua kita, maaf, Pak. Terkhusus kepada para pengurus Muslimat NU Kecamatan Baranti. Alhamdulillah, sore hari ini kita mengadakan pengajian rutin. Tidak ada tema yang, degaga tema khusus yang saya diminta untuk dibahas, tapi yang berkaitan dengan keadaan, uleng ini adalah bulan Rajab. Iya tu ko uleng Rajai, dua tellu paddoangeng nappagguruangeng Nabitta. Yang paling masyhur doa nappagguruangeng Nabitta itu, "Allahumma barik li fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Jadi, "Allahumma barik li E Puang, tatambaiyangnga barakka, yarega talengnga barakka maraja ri lalenna uleng Rajja. Iyako barakka illau berarti derajat. Iyako makkeda te berkah berarti kualitas. Iyako mabbicara barakka i tauwe tu istilahnya nilai. Ina iyako meloki ale barakka, diangkat derajatnya, perbanyak membaca istighfar. Tapegaiwi baca istighfar okko ilalenna uleng Rajja. Magi na istighfar naanjurkan tau panritae? Nasaba engka to haddese'na Nabitta makkeda, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyaro uleng Rajja ulenna Puang Allah Ta'ala. Syahru Sya'ban syahri, kata Nabi. Iya uleng Sya'ban ulekku, nasa Nabitta. Syahru Ramadan syahru ummati. Iyaro uleng Ramalang ulenna ummakku. Jadi, iyako makkeda syahru Rajab syahrullah, ulenna Puang Allah Ta'ala, berarti istighfar ko tu maega. Iyako ulenna Nabitta, pegaiwi salawa. Iyako uletta, nasaba uleng Ramalang tu uletta, okkoni tu yonroi mangillau. Makanya tellu itu, uleng Rajja yonroi baca istighfar mega, uleng Sya'ban ipegai salawa, kemudian nanti bulan Ramadan perbanyak membaca Al-Quran dan sholat. Sekaligus puasanya. Jaji tellu. Jaji iyaronna ibaca paddoangengngi, "Allahumma barik li fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Iyako jama, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Artinya, illau doangeng keluarga. Kita doakan. Jadi, iyako iyaro paddoangeng ibaca setiap kita berdoa, usahakan ipatama ro paddoangeng. Okko ilalenna uleng Rajja, matu sampai Sya'ban, iyako ko pi Ramalang matu, nappa paji baca. Iya. Nasaba barakka illau ko. Kemudian, amalan aga selain banyak istighfar? Iyako iya, Bu, istilahnya, iyaro yasengnge istighfar maddupa-dupammo. Engka malai istighfar kaminang maponco'e, makkeda bami astaghfirullahal azim. Engka lalo makkeda bami astaghfirullah. Iya. Engka to baca astaghfirullahal azim. Engka to baca astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Engka to bacai Allahumma anta rabbi. De nakkeda astaghfirullah. Makkedami Allahumma anta rabbi. Idi Puang, Allahumma anta. Idi Puang, puakku. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Degaga puang sangadinna idi Puang. Jadi makanya itu pengakuan. Makanya itu yang disebut sayyidul istighfar. Nasaba pengakuan mi. Imonri pitu millau toba'na, ja Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu. Jadi millau alinrunga memang tokki. Jadi iya paddoangengnge, makanya makkeda Nabitta, degaga paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala, nassabari ibellisi terri sampai matanya bengkak. Coba. Jadi boro matanna ibellisi terri, onro massessa kalena, nasaba napaturunna Puang Allah Ta'ala sayyidul istighfar. Apa makkedai Puang Allah Ta'ala napodangngi Nabitta, podangngi umma'mu Muhammad, iyako nabaca iya paddoangengnge cicak ko essoi, namate iya tu essoe, iya jamingngi. Okki surugaku monro. Iyako nabacai ko wenni cicang, namate iya tu wennie, iya jaminanna. Makanya iya tu paddoangengnge makkeda tau panrite, nigi-nigi mamalkangi, namo akkaduami nabaca, sisa ko essoi, sisa ko wenni, isa suruga itu. Tapi de nakkeda Puang Allah Ta'ala langsung tama suruga. Iya, de na langsung tama. Makkedami Puang Allah Ta'ala ujaming, tama ko suruga. Apa iya tu ko jaminan, Pak, Bu, engka yaseng mati syahid. Iya ko mati syahid maddupa-dupang. Engka mati syahid yang memang deni dio, deni cemme, deni tolai pakeanna, iya moro pakeanna napakewe, narekko pakeanna napake te mamusu. Dena ni walung, pada di makkeda yalengi pawalung itu tidak diganti, cukup itu pakaiannya dipakai untuk dimakamkan. Tidak diganti bajunya dan juga tidak dimandikan. Ya, ko mammusu ite na mate, mammusu memperjuangkan agama Allah, pada ko Palestina ro, yang meninggal itu memang tidak dimandikan lagi. Sebab natteangi memang ti Nabitta. Maka itu darahnya itu menjadi saksi kelak. Itu, tapi selain itu dimandikan. Kega mati syahid, mati karena melahirkan. Mati syahid itu iya tu. Mati karena tenggelam. Mate labu. Mati syahid tau tu. Biasanya mati syahid, Bu, manessa jaminanna suruga. Kemudian orang yang meninggal dalam keadaan menuntut ilmu, "Man kharaja fi baitihi li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji," kata Nabi. Nasalai bolana lo mattuntu paddissengeng agama, natakko mate, maka dia mati syahid. Jadi itu kelebihanna tu. Mattuntu paddissengengnge. Makanya ko engka anakta, sitongenna makanja ko mabela-belai massikola. Aja na macawe. Pappesantrengngi, ya, ko ki pesantrengnge mate, itu mati syahid. Makanya ko engka anak malasa je sitongenna ko pesantren aja na diparewa. Iye, aja diparewa. Majami tu millau doang, makkeda, "Okkono tu mate." Itu istilahnya ko to melo, ya, makanya sebenarnya pondok pesantren yang bagus, yang bagus itu memang nasiapkan perumahan untuk santri yang sakit, tau matoanna lokkoro. Aja nanana iparewa lo bolae. Tau matoanna isuro lokkoro monrongi. Ya ko mate anakna okkoro itu akan mati syahid. Nasaba makkedani hadis e, "Man kharaja fi baiti," nigi-nigi tau salaiwi bolana, li talibil ilmi, untuk mattuntu paddissengeng, huwa syahid hatta yarji, hingga dia kembali. Jadi ya ko rewa ni lao bolana, dena ni rekeng. Ega makkiro. Ada di. Loki mappangajian makkoe, makkeda meka lao mappangajian, natakko naleppuki oto nato mate, mate syahidki. Majami to millau doang makkeda, mudah-mudahan ko karo matu majelis taklim e mate. Mitau maneng mopa mate di. Kemudian, itu yang mati syahid. Kemudian ada juga mengatakan orang yang mati karena tertimpa reruntuhan bangunan. Iya. Makanya termasuk longsor itu juga. Kemarin di Palu itu kayak likuifaksi, kemudian tsunami, itu kan mati syahid. Carana Puang Allah Ta'ala supaya atanna itu selamat. Umat dan Nabitta. Luar biasa, Pak. Cuma idi mi makkenna-kennai musibah. Padahal sitongenna itu ipassalama, nasaba kematiannya itu mati tenggelam. Nah, ko mati tenggelam itu mati syahid. Dena mega pakkutana mulai. Cuma kami tau panrita makkeda, dena iya manenna mate labue. Ja kamang kapaboto, lomi boto, nalellungi polisi, namali, namate. Ekkoni mate salami naseng itu. Tapi ada ulama tidak. Pokoknya semua orang yang mati tenggelam itu mati syahid. Ya. Jadi makanya saya wasiatkan ada beberapa itu. Itu keistimewaan-keistimewaan, tapi kan tidak bisa kita minta itu. Istilahnya makie. Jadi rulle missengi ro makkeda mate syahid moki gamatu. Makanya kalau saya amalkan sesuatu yang bisa menyebabkan kita mati syahid. Aga na iyaro amalan, termasuk aja tasilappessa jenne. Kecuali wanita yang haid, jangan berwudu. Wanita haid itu tidak boleh berwudu. Jadi, aja tasala jenne, ya narusak jenne, tausahakan ima jenne. Jangan jauh dari wudu. Nah, itu jenne barakka toh. Orang yang ada wudunya itu selalu dijaga oleh para malaikat. Engka tu ada khadamnya wudu itu. Biasanya khadam malaikat penjaga. Ya, makanya itu tau makanja ko engka jenne na de tu nakenna ya tu pattipu-tipu e. Aga je senna rupa campa-campa e. Tidak. Narekko engka jenne na tau e. Makanya ko to melo pasai suruki majjenne. Eki salai bola jenneki. Nah, dari Karawa misalnya engkana nappa illau dina, maka bessa. Nah, bere mula wana na bere mana to. Itu yang karena tidak ada wudu. Tapi sitongenna kan engka penangkalna iya tu, Bu. Untuk apa engka metto tu je tu tau magampang lai, magampang yala gaganna. Engka tau tuli makkita terru. Tuli takkajenna makko lala matane patasi. Takkita makkai magampang yala gaganna tu. Apa pada metto ko sitengngami otakna makanre. Ede metto tuli pada tau cakkaruddu'e. Sebenarnya penangkalnya itu, Bu, ada. Iya ko to melo salai bola, termasuk itu baca, "Bismillahi tawakkaltu alallahi, la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim." Tapi ipakanjaki tongengi bate bacai, "Bismillahi tawakkaltu alallah." Bisa mo pahang ero? Bismillahi tawakkaltu alallah. Nasaba asenna, nasaba Puang Allah Ta'ala, onroi mappasanre, Bismillahi tawakkaltu alallahi. Manengka dobolo. Bismillahi jolo, nappa tawakkaltu, nappa kasi alallahi. Sakkammai tu paddoangeng, paddoangeng sembarang, Pak. Namo tania. Namo anu napasang te okko lalengnge ku iya tu napake. Namo iya tu jingnge lesse to ku iya tu ibaca. Lesse tu jingnge ku iya tu ibaca. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa. Degaga ulleku Puang. Idi laleng. Eti baca ko to. Aja na to jokka bang, Pak, engka to tu tau ingatna mi napassa keke mausu iya toro na pale yolo aja. Tania, iyaro jo tabaca paddoangengnge, "Bismillahi tawakkaltu alallahi." Nggih. Aganna yillau ro Puang Allah Ta'ala ko to makkeda bismillahi, yillaui langsung dari asmanya itu. Idi mi Puang onroie. Berserah diri. La haula wala quwata, degaga ilo ulleku. Makanya serahkangi nappa ki jokka. Iyatu ampai, iya matotu ko bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Engka to tu bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Itu bismillah mega. Engka 27 bismillah tu. Tapala maneng iyaro. Bismillahi la yasrifus su'a illallah. Engka to tu. Jadi bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Ah, iyanaro ribaca, narekko ciaki nakenna iyaro napaccampa-campae, iya ko puraki massempajang mangaribi, sibawa massempajang subuh, ibacai ku Fatihah kaciceng, Qul huwallahu akkatellu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, masing-masing satu kali, nappa ayat kursi. Pura ayat kursi, ibacani iyaro, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim." Akkatellu. Iya ko mangaribi ni baca iyatu, nadapi subuh tu de natipu ki tau. Iya ko mangaribi subuh ini baca, nadapi mangaribi, iya ko mangaribi nadapi subuh. Makanya disebut amalan pagi dan petang. Apalagi ero to? Fatihah. Qul huwallahu akkatellu. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, akkaciceng maneng. Ayat kursi akkaciceng. Jadi itu ayat kursi, yang saya pernah dapatkan itu ada tujuh amalannya. Engka pitu. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Dari pangokko tu. Jadi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Engka tu hurufna mim e. La ta'khuzuhu sinatun wala naum. Mim sio ko tu. Iyanatu nakkeda kalicubuki okko lapalangnge. Ko engka bolata mabela melo ipalla-palla, okko Juppandang ciaki ko natamai panga, iyaro ibaca, ibaca neri iyaro. Nappa koro mim e ipatama iyaro. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Naisubbu iyaro bola ko ri laleng lapaleng mim e. Itu dalam ilmu hikmah. Iya. Jadi, iya tosi talai bolata tassilakangngi okoro. Appeneddingnge. Kenro-kenroki. Engka lalo makkeda namo lakkai ko lai jokka napaccanringeng iyaro ibacangngi. Iya. Iya. Iya, engka lakkainna, iya tomi de gaga sabarani. Jadi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudzuhu sinatun wa la naum, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, okoro ipatama. Man dzal ladzi yasyfa'u indahu illa bi izni, ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima sya, wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Okko siro mim e paccappuran. Iya. Jadi pitu tu iya maneng. Tapi ayat kursi. Ya, pi aku baca anu mi, de' to dipake iyaro. Hanya napake dalam ilmu hikmah, dalam ilmu hikmah. Iya ko makkedaki, wae, wenni-wenni patu tuli bacangnge. Iya ko meki marippa, sappabanni iyaro huruf hijaiyah, iya de' e gaga ko suratul Fatihah, toki oko kertasa'e ko Juma'i ko ele'i, nappa tatempele ro bolata. Insya Allah ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala de' nenreki pana itu. Cari huruf hijaiyah yang tidak ada di dalam suratul Fatihah. Jadi engka tu huruf hijaiyah de' ko Fatihah, satu pitu. Aja nu teppungi, tasappai. Ipodan dia mesiki Pak Guru. Makanya gurutta dalam kitab-kitab hikmah ini, Pak. Itu ko dalam kitab Mujarrabah Kubra ada, makkedai to panritae de' mamalkang iyaro, makkeda iya ko iya tu yoki nappa itaro ko onrong ero, istilahnya barang yang kita punya, de' ninau itu tau. Makanya di kendaraan kayak di motor itu bisa ditulis, tapi aja na iyawa itaro, kaja ko kiselana yoki, ko kertasa'e nappa itempele. Jangan di tempat yang bisa kotor karena itu huruf hijaiyah. Itu ada tujuh, tempele yokoro. Itu tidak akan dicuri. Ya, ko ninna wita werewa memang itu. Ya? De' to ninna wita darat ta. De' bisa ko tanah-tanah yang itu berupa barang. Ya, biasa rumah ko natempele ko kendaraan yang nataro tauwe. Itu biasa di tempat emas, seponrong ulawenna nataro, itu dia tulis. Engka to biasa uruntu, macca. Jadi dia itu tulis naoki okko otona nappa nala stiker, KO macca tu ya. Ada beberapa mobil itu saya dapat, mobil habaib. Melalui TKW Asma ini. Sudah disebut dengan Asma karena dia huruf lafaz. Dia tempel di mobilnya. Tapi ya koni tete ini saya makan aja nang huruf hijaiyah, padahal itu adalah huruf yang tidak terdapat dalam suratul Fatihah. Huruf hijaiyah yang tidak terdapat dalam suratul Fatihah dipakai. Jadi itu ada beberapa yang diamalkan para ulama yang seperti itu. Ya. Kemudian di bulan Rajab ini, makanja yang kuat, yang magala, appuasaki. Yang magala, mappuasa. Tapi iyaro puasa sebenarnya tania bulan Rajab bawang, di bulan-bulan haram. De' to nakkeda harus dikhususkan mappammulai 1 lettu 10, tidak. Kalau saya ndak, namo puasa Senin Kamis di bulan Rajab patullei, atau sekalian ko tulle tambah-tambaiwi, tambah-tambahkan puasa yang lain. Magai, nasaba engka ko hadese, makkedai sahabae, iyaro Nabitta ko uleng Rajai, pura iruntu mappuasa, samanna de' nengka nabuka. Bettuangenna samanna de' nengka nabuka, samanna iyaro uleng Raja siuleng bujuru napuasang. Tapi di tahun yang lain, engka to nengka taung iruntu Nabitta, toli manre ko uleng Raja, samanna de' nengka napuasa. Bettuangenna aga? Jadi bagi yang mau berpuasa di bulan Rajab, silahkan memperbanyak puasa itu istimewa. Kemudian, selain nonaro, passidekka. Makanja tu to massidekka ko uleng Raja. Magi wakkeda makanja, nasaba engka dua hadde saulolongeng ko kittae, makkedai Nabitta, siapa yang meringankan bebannya saudara muslim, ku ipabbicarogi makkeda, nigi-nigi tau ringangengngi babanna silessureng sellenna, ko uleng Raja nasaba passidekka, tani wae rinung siba beppai. Jadi nigi-nigi tau ringangengngi babanna silessureng sellenna okko ilalenna uleng Raja, maka Puang Allah Ta'ala pabelaiwi iyatu tauwe pole ranaka. Jadi bara'atun minan nar, ipabelai pole naraka, pappa Pappada belana allalengeng, narekko iyaro burung elang. Oh, iya, senna? Jarakania. Oh, iya, jarakania. Mappammulai luttu bunga luttu ri wettu biccu'na, gangka mate. Paham maksudna ro? Makkeda engka pada ko engka burung, burung elang jarakania, biccu mopi na magguru luttu. Pas luttui, luttu malempu. Siluttu-luttuna iyapa napaja luttu mate mani. Makkoro belana tau iyatu pole neraka. Narekko naringangkangngi bebanna silessureng sellenna di dalam bulan Rajab. Makana ko engka tau maladde masessa ko uleng Rajab engka inrenna, nawedding ibantu-bantui, tabantui. De'to nakkeda tapaleppekangngi inrenna, de', ibantu-bantui. Bisa makkeda, "Oh, iya nanae massikola e, memang kamaja ko uleng Rajab, makanja ko ibantui." Meringankan beban istilahnya. Iyeto na menghilangkan beban, iringangemmi. Iye. Jadi iringangengngi bebanna. Itu barakka'na, ipabelaiki pole api neraka. Pahalanya juga besar. Jadi maraja tu appalanna narekko passidekka ri lalenna uleng Rajab. Tapi maraja pi matu ko ki Ramalang. Jadi makanya, eppanya malanga, nomoro siddi pege istighfar. Minimal ko iya, Bu, akka 100 tabaca istighfar setiap selesai sholat fardu. Iya uleng Rajab tagangkulleangngi tapega istighfar ta. Makkeda astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Atau makkeda astagfirullah, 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 astagfirullah. Yang penting aja takkeda astaga, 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 astaga. Itu tidak kacau bonco itu. Jadi astagfirullah. Iya ko sayyidul istighfar, sikanja-kanjana ko saya hanya tidak, istilahnya makkoe. De'to na mutlak harus makkoro. Cuma engkami tau panrita waccuri amalanna yang langsung memberitahu, makkeda iya ko to melo istighfarna, usahakan sebelum istighfar itu, tellu aga-aga mupigau. Ini pesan guru kami. Yang pertama, sebelum istighfar ko, abbaca salawat ko jolo. Salawat ki jolo. Jadi kita dulu baca salawat. Namo katellumi. Bacangi salawat. Nah, salawat kaminang makanja itu, Bu, salawat Ibrahimiyah. Aja takkeda bang, "Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad." Tidak, tapassukui. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Iyaro ibaca salawat sukku asenna. Jaji okko haddesa, manessa haddesa Bukhari Muslim. Makkedai Nabitta, salawat yang paling sempurna, Nabitta langsung paui. Salawat kaminang sukkue, kaminang makanjae, salawat Ibrahimiyah. Apa dua tau illau doangeng, Nabitta sibawa Nabi Ibrahim. Jadi, iyaro tabaca, makanya iyatu salawat Ibrahimiyah, iya ku ibaca akka tellu nappaki millau doang, engka penjelasan uruntu makkeda iya ko meloki doae itarima, tabaca salawat Ibrahimiyah akka tellu nappaki millau doang. Itu doanya mustajabah. Pakkoling akka tellu iyaro. Na iyami namaderri di ibaca kapa ko mattahayyaki di. Saliwenna tahayya de dibaca. Padahal iyatu salawat Ibrahimiyah, eppa onronna namakanja ibaca. Eppa onronna, walaupun istimewanya sebenarnya wedding dibaca maneng setiap waktu, tapi eppa onronna namakanja ibaca salawat Ibrahimiyah. Nomoro siddi, ko to melo matinro. Nomoro dua, ko to moto. Pole tinro ya. Jadi, iyaro yonri baca ero. Nomoro tellu, ko to melo millau doang. Baca tu iyaro, ko to melo millau doang. Yang keempat, ko to melo toba. Kalau berdoa untuk doa apapun hajat, tabaca jolo. Kalau kita mau bertaubat, termasuk istighfar onna, tabaca jolo iyaro. Apa magai? Iyatu salawa'e nabukka pintunna langie. Iyaro paddoangeng toba'e, langie melo nola menre. Jadi, iyako de tassalawa, de natabbukka. Pahami? Jadi, iyako Narekko meki bukai pintunna langie, usahakangi assalawaki jolo. Nasaba doa itu menembus pintu langit, melewati pintu langit. Pitu pintunna langie nola, pitu susung. Iyaro melo nola. Jadi assalawaki natabbukka jolo, nappaki millau doang. Tapi namo makkeda bammi, "Allahumma sholli ala Muhammad." Salawat mato sanna. Tapi iya makanja ko sukue baca. Sukue. Itapala manemu iyaro to? Iya, tapi iyanaro tabaca ko meki millau doang. Pak mega to tu biasa engka uruntu tau baca iyaro, wangkalinga, nabaca makkedaka, "Keregi na guru iye." Sisenna iyaro te sideppena natanai ka nakabbika naseng. Wedding ga jepe naseng ibaca tahayya e ko to millau doang. Kaka to mata maka kunrui. Naseng tadakku tania tahayya, iyaro riasa salawa. Naseng wedding ga jepe ibaca tahayya e ko to millau doang, nakku aga ji yaseng tahayya. Iyaro nakku baca salawa, iyaro makanya salawat itu disebut salawat Ibrahimiyah. Nasaba naipaccioi alena pangulutta Nabi Ibrahim. Nggih. Jadi, makkoniro ko makunru pahang ite. Namarajai wade dissengi. Jadi, tengngerang ya, ko to melo matinro, sibawa ko to moto, sibawa ko to melo toba, sibawa ko to melo millau doang. Nah, iyaro. Jadi, makanya ko meki massempajang sunna toba, makanja to iyanu itu. Ibaca jolo, nappaki makkedde, sempajang sunna toba. Sholat sunnah hajat juga. Apa iya ko sempajang sunnah hajat tu maddupa-dupang. Engka lalo tu as-sholatu hajatin min kulli hajatin. Istilahnya, sempajang sunnah hajat na Nabi Khidir. Itu ada khusus amalannya. Sempajang sunnah hajat na Nabi Khidir itu, makkeda, itu ko kitab ni Imam Syafi'i, itu ditulis tangan. Dinoki lima Imam Syafi'i, iyaro sempajang sunnah hajat dari Nabi Khidir langsung. Iya. Jadi, de'na sembarang tu ko to massempajang sunnah, engka panguppu khususna. Iya. Tapi ya ko iya biasa-biasa, ya biasa-biasa. Yang penting massempajang sunnah ki to. Sempajang sunnah hajat. Biasanya tu ko sempajang sunnah hajat, Bu, biasa napake te Alam Nasrah rakaat pertama, Qul Huwallahu katellu rakaat kedua. Magi na Qul Huwallahu rakaat kedua, makkeda patemma korako nappa millau. Pa, iya tu panguppuna sempajang sunnah e, Bu, napengaruhi ladde tu kehidupannya. Termasuk sebenarnya sempajang parellu e, makanya tuli wappasang tu iya, aja tali panguppu tabbat yada. Iya, aja tali panguppu tabbat yada. De' nakkeda harangi, de' to tamadosa ko tali panguppu, de'. Namo tabaca kasi sabbu tabbat yada, de' to tamadosa. Appalammi talolongang, tapi dalam ilmu hikmah disebutkan itu mempengaruhi kehidupan. Jadi, iya ko to mala panguppu, isappa iyaro mengangkat derajat dan juga sekalian untuk rezeki. Jadi, iya ko meki mala panguppu makanja ladde ko massempajang sunnah hajat, termasuk juga suratul Waqiah. Ipalettu'i. Apa makkedanya, weh. Maddarekeni de' pada jamai. Gitu. Tissamoga je, tissamoga padilana surae ku ibaca laleng sempajang. Upasangi, iya ko tabaca suratul Waqiah ilaleng sempajang, akka 10 pi tabacai saliweng sempajang, nappa pada ko tabacai ciceng ilaleng sempajang. Pahami? Gitu. Jadi, iya ko mabbaca Waqiah ki, ciceng mi tabaca pallawangenna mangaribi isya, natakko okkui sempajang sunna e tapalettu Waqiah, aja na tabacai ko puraki massempajang sunna. Okko na sempajang sunna e tapalettu, pada ko tabaca akka 10 suratul Waqiah. Sisala tu ko ki laleng sempajang. Makanya ko massempajang ite nappa temma korang, akka 10 itu temma korang na cicemmi. Gitu ke? Magai? Nasaba pahalana, iya ko isaliwenna korangnge ibaca, ko korangnge ibaca, isaliweng sempajang, ko engka jenne 10 appalanna. Tapi iya ko isaliweng sempajang, iya ko ilaleng sempajang, 150 appalanna satu huruf. 15 ya, bukan 10, 15. Jaji akka 15 tabaca Waqiah, nilainna kokki laleng sempajang tabaca. Makanya iya ko massempajang sunnaki, tapalami Suratul Waqiah, okki lalenna sempajang sunna e tapalettu. Aja na tabacai saliwenna. Apa pada-pada mui tu ko to mangaji sibawa ko to massempajang. Ibaca iyaro surah. Makanya ada ulama kita itu de nengka diruntu mangaji. Apa okki lalenna sempajangnge nabaca. Massempajang sunnai, nabacai. Itu. Makanya pasangi aja tarogi ya, pasangi supaya de tarogi. Allawangenna mangaribi isya, tania wettu mangaji. Pasangi ya, allawangenna mangaribi sibawa isya, antara maghrib dengan isya, tania wettu mangaji. Iya ko iya aja tapake mangaji okkoro. Aga pa ipake? Sempajang. Sempajangi okkoro. Yolona mangaribie wettu mangaji, tania tosi sempajang. Pura sara makkoe, lettu mangaribi, de nawedding to massempajang sunna. Itania wettu sempajangi monrinna sarae, wettu massikkiri mi sibawa wettu mangaji. Tapi imonrinna mangaribi lettu isya, tania tosi wettu mangaji, wettu massempajang tosi. Makanya pallawangenna mangaribi isya engka sempajang sunna, asenna sempajang sunna awwabin. Anna rakanna engka to makkeda sempajang sunna toba, pada-pada mui. Awwabin nasaba torrewa, taubat karena diaddampengi dosa. Magi niaseng torrewa, nasaba puraki makkareso ko lino, yurusu maneng jama-jamangnge, dare'e yurusu, balu-balu'e yurusu, galungnge yurusu, mangaribi isya to monro masigie, aja na torrewa lao bolae, assempajang sunnaki enneng rakanna, makkeda Nabitta padai appalanna, ko massempajang sunna ko 12 taung ettana matterru-terru. Iyaro awwabin asenna, pallawangenna mangaribi isya. Kega matanre appalanna ko mangajiki na ko massempajang. Iya ko mangajiki namo tabaca siddi geso, de to nakkeda pada appalanna ko mangajiki 12 taung, de. Tapi iya ko massempajangi enneng rakanna, pada ko massempajang sunnaki 12 taung ettana. Iyanatu nakkeda tau panrita pattarekae, pallawangenna mangaribi isya tania wettu mangaji, tapi wettu massempajang. Paham ya? Mega mapeddi ulu. Apa engka bacana yo kada-kada. Iya mi ya wangaji ko pura massempajang mangaribi te sas. Nappa uganrusu mangaji. Iya ko iya, de na salah. Rogi mi. Ko to melo maddeke pahala, de na salah, mangajiki, malolongengngi appalang, lolongeng toki barakka. Tapi iya ko paddekeng, rogiki. Sempajangi okkoro, nasaba wettu sempajangi ero. Wettu sempajang. Jaji ero mangajie, tapalao monriwi. Inri taro, okkogi yolona mangaribi, okkogi monrinna isya. Nasaba iya tosi yolona mangaribi, namo mi suroki massempajang de to nawedding. Apa nappiang memettui Nabitta, degaga sempajang ri wettu macella'na matanna essoe gangka labu sisenna. Makanya engka eppa surah ibaca ko melabu matanna essoe, wasyamsi, wallaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya ko tapannennungemmu iyaro esso-esso, insyaallah ada wae bosie dalle'ta. De nappettu iya tu. Jadi yokki tu monro ko pabbalu-balu, insyaallah lancar balu-baluna tu. Yang penting tamalkangi. Eppa surah, wallaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Sebelum labu matanna essoe. Eppa surah. Tapalamu qul a'udzu birabbil falaq to. Asal de tapalai mate bawang. Qul a'udzu birabbin nas, qul a'udzu birabbil falaq. Jadi wasyams jolo dibaca. Itu wasyams surah ke-91. Ya ko wallail surah ke-92. Jadi qul a'udzu birabbil falaq surah ke-113. Kemudian qul a'udzu birabbin nas surah ke-114. Sideppe-deppe maneng itu. Jadi sideppe i wasyamsi sibawa wallaili, sideppe itu qul a'udzu birabbil falaq, sibawa qul a'udzu birabbin nas. Ko de tapalai tabacai. Ya ko weddingi, aga senna? Tapi iya ko iya, Pak, namo je tapala Korangnge, namo tapala wedding to tale Korang tabacai. Apa engka to tu kelebihanna ko to makkatenni Korang. Runtu ko haddese, maka Nabitta menyentuh Al-Quran itu mendapatkan 2000 hasanah. 2000 deceng ilolongeng narekko yakkatenni Korang. Depa ni baca ye, nampa yakkatenni. Makanya itu ya anak-anakku yang pattilawah, marippa ni awita iyaro HP na mani tuli napakko aku mangaji wi, dena nabawa Korang, pattilawah ero wita nala mani rippa na iyaro, dena pada tu barakka, sisalai. Iya. Makanya juga Al-Quran itu punya syarat, la yamassuhu illal mutatahharun. Tidak boleh disentuh kecuali oleh orang yang dalam keadaan tatahhur, suci. Iya, makanya tausahakan inangka Korang. Apa namoi karawa mitu Korangnge 2000 tappalan. Tapi iya tosi niakkalengi, tuli karawa battosi makko napasi. De, makkeda engka sia 2000 yala silalona. Ya kan? Itu, apa engka tosi atu tau ya sia, ya tosi atu nakkalengi nasa tuli karawa battoni. Itu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi eppa wettu, Bu, sebenarnya lima wettu, tapake guna tongengi. Yolona mangaribi makanja mangaji atau massikkiri. Imonrinna mangaribi lettu issa makanja ipake massempajang. Sepertiga malam makanja ipake millau doang dan salat. Menjelang subuh di waktu sahara ipake toba. Imonrinna i subuh lettu isra ipake massikkiri. De to nawedding massempajang okko tu. Okko pi isra e nappa ipake massempajang. Sholat sunnah syuruk to. Iya penijama iya tu narekko tamai di waktu syuruk itu kan dikerjakan sholat sunnah isra. Jadi monrinna subuh tu deka sempajang, kecuali masuk syuruk itu baru bisa. Engka to tu makkeda iyaro sempajang sunnah isra e, sempajang sunnah duhamo, di pammula wettu e, bukan. Saya berani mengatakan tidak. Magai, sempajang sunnah syuruk e, panguppuna wadduha sibawa alam nasara. Disunahkan, iya sempajang sunnah duha e di awal waktu, ayat kursi ke 10 rakaat pertama, qul huwallahu ke 10 rakaat kedua. Yang kedua, iya sempajang sunnah duha e di awal waktu, lengngi paddoangenna, Allahumma duha, duha, wa baha, baha. Iya ko paddoangeng sholat sunnah syuruk, beda. Itu Allahumma ja'alna nura. Nuru itu. Salah. Yang ketiga, iya ko sempajang sunnah duha di awal waktu, itu ye masemi ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko sempajang sunnah syuruk, makkeda Nabitta, pada ko laowi umrah sibawa ya katellu. Sisala. Jadi ko engka tau makkeda iya motu sempajang sunnah duha di awal waktu iya mato syuruk, tania. Tidak sileangengngi, ha. Iya. Pada-pada memang sempajang sunnah. Makanya, iya idi de gaga jamatta, de to gaga tapi ko rewaki, pura massempajang subuh, aja tasalai masigi e. Asikiri-sikiri ni, aga baca. Tabaca la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu 166 kali. Apa? Allah, Allah, Allah. Itu 66 kali. Baru hu, hu, itu 77 kali. Nappa itu tu Fatihah. Itu sikiri lahireng, sikiri rahasia, dan sikirnya ruh. Orang yang mengamalkan itu insya Allah husnul khatimah. Tapi caranya tadi dibaca itu, la ilaha illallah. Aja kada la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La, itu kan ditarik. La ilaha illallah. Itu makanya masuk. Makanya kata itu mengikuti irama. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Engka tu maco karena dia tarik itu. Engka to tu rate bang. La ilaha illallah. Itu. Jadi itu anunya. Makanya kita pakai itu. La ilaha illallah. Iya mi ko malam-malam mai tappa'ta, biasa tu. Mu mabbere jamaah marejji to, mu massikire marejji to, matana maneng alelewe, aja tacuku, cengaki. Ko pura massempajang subuh. Melihat ke langit itu, takkai. Agak tertarik sedikit ini. Nappa talokko cappa lilata talleppongi, tabaca, Allah, Allah. Itu dengan pelan, tarik. Insya Allah, itu dikuatkan iman kembali. Nah, kira cukup sekian, akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.